Hi vlog, welcome to my guys. So dito, nag-tiktok po si Dragon. Tapos, bigla na lang nangulit kasi nagugutom na. Ito na guys, tibang, bilis. Natiyanggalan muna namin ng mantika yung manok guys. Sa tinesting namin yung butter guys. Tapos nilagay na sa kawali, minikos-mikos, ninaniinsa. Tapos, ilagyan na ng bawang. Mikos-mikos ulit mga insan. Tapos yung kanin guys, pinagsabay namin. Tapos wag na mapatong-pitompit guys. Lagyan na natin yung manok. Tapos mikos-mikos ulit as usual. Amoy pa lang, ulam na. Ganon din sa tagaluto. Sarap. Tapos nilagyan na ni Dragon ng toyo. Siyempre, hindi makakalimutan yung suka. Tapos, mekos-mekos na yan ulit. Mekos-mekos. Susunod na naman kong oyster sauce. Dami talagang ilalagay nitong Dragon ko, guys. Complete ingredients talaga. Tapos, may paminta pa. Tapos, ano na namang sunod nito? Mekos-mekos ulit. Tapos, itong magic syrup. Para sarap na sarap. Tapos, mekos-mekos ulit. Tapos, lagyan ng tubig. Tapos, papakuluan na yan. So na guys. Excited na ako guys. Gutom na ako. Hindi na talaga makapaghintay ang mga bulilit ito guys. Ito na guys. Kainan na.